Go use am drink garri, drink garri. Ungrateful people. I think your pa don lose everything, Nana. I lose pikin. I lose my daughters. I lose everything. She still lose. Your pa lose everything. I tell your pa, I say, me, as I dey here so, I too, my family no lose anything o. Because I no fit dey care for them. They don disown me. Because I be bad pikin. My wife family na dey take off. With Lady T. Evil man wey you be. Ma send you the video, the picture wey una take talk on Tuesday, wey una talk. Na that on Tuesday the problem start. Go reach on Wednesday when you take carry pikin go school, when you take die. Since Wednesday, we don hear from again. And next week, this week wey enter so Wednesday, go make am 3 weeks wey she die. If I no talk, who I want to know? Evil people. Evil people. Evil people, na una be evil people. Evil people. Then another will tell you that this woman, e no mean good. E no mean good for me. She no wipe my family. Na wetin she tell me. Say she must wipe away my family. Wetin she tell me? I tell your pa. Say this woman, how you go dey associate with this woman? This woman dey come dey tell una lie. Dey confess you, confess your papa, confess Jennifer. Jennifer go lock me for inside house. Jennifer go lock me for inside house, go comot. I go dey make up. As he enter house, na fight, na quarrel. Wetin I do, no let am talk. Ungrateful people. I think your pa don lose everything, Nana. I lose pikin. I lose my daughters. I lose everything. She still lose. Your pa lose everything. I tell your pa, I say, me, as I dey here so, I too, my family no lose anything o. Because I no fit dey care for them. They don disown me. Because I be bad pikin. My wife family na dey take off. God know wetin I dey spend, wetin your pikin dey, your pikin be like who dey suffer. Since when I never dey do problem, you know, you see the way they dress, they do TikTok, they do live, they For this life, you go drink garri, drink do garri. TikTok, they do live, they do, e dey do all those one again. You no get happiness. Happiness no dey. Na local people dey follow waka. And that woman na give her hair wey we wear go marriage. That woman na give her hair, hair your pikin wey dey buy with phone, buy with. Man no talk, man never talk. I need to, na CNN I go talk that one. Na world news I go talk. The day I kill myself, I go talk that one. But before I say, they never see me. They no support me for wetin I do. Yeah, if you no get sense, make you get sense. Say na my own family, na make them know. Say, see wetin dey happen. If una no get sense, make una dey, make you dey listen, make you dey hear, make you dey hear. You hear? If you no get, make you dey hear. If you no get sense, make you dey hear. Wetin dey worry you? Abi so far I wan suffer or hell I wan go. Hell I wan go. You wan follow me go am. So no come stress me. No come put your own, join my own. You hear? I no wan put anybody for problem. Let I not tell anybody. All that wey dey talk, oh, this one, oh, Ella, this one, my brother wife, oh, this one, that one, oh. E no get anybody wey know. Na suspect they suspect. You see am so, you know wetin Ella talk? Ella say, as my bros come now, they don first go station. Ah, God, the thing pain me sha. They don first go station. My bros no know. My bros no know. Na my bros wife, na dey call my woman. Na me dey pick the call. I dey give am different, different excuse. Different, different excuse na dey give am. Make you dey listen. Make you dey listen o. If you no hear wetin they talk, different, different excuse na dey give am. Na so she come take go meet Ella. They come combine go meet Ella. They come go police station. Na so e take happen. So no come dey use your own dey put before my time. Find peace when I dey want settle, when I want settlement. People wey dey watch me no reach like this. All of una don dey zuo dey come. They come punish una. So I dey fear. E don happen o. Everybody go, una still get luck, eh? Go get luck, eh? They dey tell una something. I no wan hear. I get luck o. Grace. You know, I don pass through since. I start see wetin I go drink. I for don drink am tey tey before all this thing happen. You know wetin I dey pass through for that house? Another woman dey manipulate my woman for house. Nobody wan talk about it, about Maria, na godmother. Na now they dey do godmother. How old is my woman? How old are her? How many years e dey? No, since when I dey dada, I dey come, I dey koko, I dey come. At the age of 16, I dey koko, I dey come. Where I wan leave woman for 16 years? Which toto sweet pass the toto? Which yeme? Which soft is soft? Who soft pass am? 16 years. Wetin una dey tell me? Wetin una dey tell me? Wetin una dey tell me? Eh? Wetin una dey tell me? Wetin una dey tell me? Eh? I wan take leave am. I no gree leave am. Na bad thing I do am. Man no leave woman. Na bad thing I do. I go do chômage. Or man for see better work. Even though before I see work, I fit dey do chômage. 2 years complete now I take stop am now. I no work one day join the work. Upon all, Mama Rihanna no let me drink water, put cup for ground peacefully. Wetin you tell my woman, Mama Rihanna? Wetin you confess the papa together? Leave my family alone. My woman, your pave, see the way e take, see the way e take start am. Any small thing, don call your brother, tell your brother. And Mama Rihanna, as Kapi still call you, after according to am, he call you. After he don cut the call, he don tell you say leave this family alone. He still call you. Abeg, I don forget something. No call Mama Rihanna, no call Mama Sylviana, tell Mama Sylviana this thing o. Because if you tell Mama Sylviana this thing, he go put everything for Oko head. You no still use your brain, you still call the poor girl, poor girl, small pikin. You know wetin I dey pass? Even people wey get big wife, big wife for house, you know the misunderstanding still dey dey. They no still dey understand each other. To talk about me wey get small pikin for house, you know wetin I dey pass through? When she no know say you dey mad, you no know wetin be dey mad. You know wetin me dey pass through for that house for years. I know wetin I dey pass through. Na me carry am come this my city. Na me do everything for am. For crying out loud, I wan take leave this woman with three children. I wan take leave am with three children. Therefore, disappoint everybody. I disappoint my wife. I disappoint everybody. I for go leave am according to the message wey he talk when I record. He say even though na 3 years, we fit to come back, we fit come back again. She tell me, but how? 3 years, 3 years. Even one day, 2 days, you no sleep with your woman for house. You go work, you know how your woman take dey. Your mind no dey reach ground. You go outside work, you leave your woman for 1 week. Your mind, man, some woman wey love you, their mind no dey reach ground to talk about say 3 years. And when she dey tell me all this word, you know, na depression. Depression, na she take dey tell me. Anytime she tell me say no do again, na depression. I spend almost 350 euro. Wey take buy clothes, wey take wear go. Na me buy am ticket, go. Go and come, me buy am ticket. Wey take go the marriage. My own ticket wey I buy go na almost 60. Go and come 60 something euro. Na I pay for my ticket. Eh? Na I pay for my ticket. Pay for my children. Buy clothes, do everything. We snap for supermarket, we dey buy clothes. Na the train we enter, na then the call for start. Nobody wan listen to me. Nobody. Why? Because I cut am. At least, una go still listen. I cut am. Even God dey vex for me. So no, you no need for you to vex for me. You dey listen. People wey wan get sense for through my matter. So you know how many people I help wey their wife dey do their some, dey do their wetin pass me so. And more than four friends tell me say, ah, this man own come make dem calm o. You know wetin man dey pass through for woman hand? Na woman wey you fit let go. Na woman wey you no suffer follow. When you come meet am with something o. No be woman wey come meet you for your adoro house o. Una do everything o. Write, na me write story for am o. Give am story. Story wey dey write, e dey my phone till today o. 1985. Na e dey story wey dem born am o. 1985. Na me say no. You cannot put 1985 for your story. How? Even me sef wey dem born in 1985, I no put my 1985. Na you wey be even born 90, na you wan come put 1985. Na so we take change am. Change everything, do everything for am. Nobody know that one. Nobody, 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 nobody wan do wetin that one. Only wetin dem dey talk na another thing, another thing, another thing, another thing. I know say yes, I have you offend everybody for me to cut am. For me to cut am. To cut am. I know say I offend everybody. Eh? Ah. Ah. Yes, I go off comments. I off the comments. Una body, una body, una body come down. The comment don too much. I off the comment. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.